Wala ti damdamag kong dalyaran ay payan iti food assistance ti pamilya day di agkabsat. Nga nalmas iti Chico River sa Jai Tabuk City, Kalinga. Panakakongkreto iti amin na kalsada iti barangay iti nasaumatla nga syudad, mapunpuntirya. Panangiwaras iti stipend iti sidong ti DSW Social Pension Program ng Rugin, kan DTI. Nangipatungpal iti price and supply monitoring sa Jai Buntok, Mountain Province. Ni Florence Paitokan para iti detalye. Naipa-IT City Social Welfare and Development Office, kan City Disaster Risk Reduction Management Office, iti food assistance iti pamilya ti Gonzalo siblings, analmas iti Chico River iti Pebrero 1 iti agdamatawan. Personal nga inawa ti Amada iti Frank Smith kan may belti tulong, apakairamanan ti talo asapo ti bagas kan daduma grocery items. Mangnamnama ti Barangay Balawag, Tabuk City, Kalinga, iti pa naka-upgrade kadag iti infrastructure projects kas iti pa naka-konkreto iti amin apurok roads kanda dumapa iproyekto iti nasa o lugar. May basar iti datos si City Engineering Office, ti pa naka-konkreto iti amin akalsada kadag iti puroks, ti Balawag kad agatar iti 15 million pesos. Nailapas matanti construction iti riprap kadag iti kalsada baban iti CEO. Rinugian ti DSWD ti panangwaras iti stipend kadag iti beneficiaryo ti Social Pension Program iti na dumaduma probinsya ti Cordillera. Iti a 2022 quarterly win upat adaras iti unag ti Maysa Atawan ti agbalin a mode of distribution win o payout kadag iti beneficiaryo. Tunggal quarter kat umawat dag iti beneficiaryo iti stipend a 1,500 pesos. Kabayatan na naipatungpal ti DTI Mountain Province iti regular price and supply monitoring kadag iti basic necessities kan prime commodities sa Jebuntok. Tinasaw nga adang katap no may panamnama ti panangsurot dag iti major retail establishments iti suggested retail price ti basic needs kan prime commodities. Inam a retail establishments tinawanawan dag itoy no sa dino inyunay-unay dati panangikabil iti umno a price tags kan labels kas iti nailanad iti Article 81 ti Republic Act 7394 wenno ti Consumer Act of the Philippines. Florence Paitokan para iti Pagilian.